Здравствуй, Питер! Здравствуй, Нина! Седьмое... Сегодня 8 октября. Ага. Вот видишь, даже следов нету. Как говорится, хозяин бросил, и никого, как всегда, нет. Бу мин бу калитка кэллим уонна көрөн баран турабын. Хадьахыныахпыный маны арыйбаппын. Тоҕо Самый главный хаһаайыттар арыйыахтаах этилэр. Вот. Мин манна кэллим Көрдүм уонна оҥойдум. Көрүн мучаран бу Нина Захарова диэтэ. Наһаа үчүгэй гаражтаах, наһаа үчүгэй икки этээстээх дьиэлээх, этэргэ дылы кип-киэҥ уһаайбалаах, астык баай баанньыктаах, теплица, ты что? Манна оҕуруот да оҕуруота. Манна оҕуруоту бырахтаххына таах бэйэтэ үүнэр, көр ол. Этигилы халлаан бэйэтэ хомойон турар. Вот душ, тыры-пыры. Чэ буолла манна киирбэппин. Абааһылары аймаабаппын. Эргиллэ. Так, теплица киирэн көрөн бу. Теплица буолуна киир, көр диэбит курдук бэйэтэ хамныгар. Вот. На-на-най, на-на-на-най. Ти-та-ти, ти-та-та-та. Дойдубут дьонноро маннык бара турдахтара. Хаһаайын барда даҕаны бүттэ. Дьахтар тугу да сатаан сатаабат. Вот бу маннык хатанан турар этэ, маннык арыйдым. Бүттэ көр. Көр бу. Ыл да олот. Ыл да олот. Туох барыта баар диэки Наһаа үчүгэй сиир манна төһө элбэх оҕуруот үүммүтэ буолуой, төһө элбэх киһини аһаппыта буолуой, төһө сиэни үөрдүбүтэ буолуой. Оннук билигин буолан ким да суох, туох да суох, барыта пустой. Бу мин киниэхэ оһох оҥорбутум. Зря. Зачем я делал? Ну. Күлү даже кып-кырачаан. Даже кып-кыратык оттубуттар быһыылаах. Чүөчэлэр хаһан оттубуттара баарый? Хаһан да оттубаттар. Ханна туох күллэ да суох. Эркиэ баар буолан тобус толору күл чох буолуо этэ. Тобус толору уу буолуо этэ тоҥон хаалбыт. Мин тугуй хатаччы хаалбыт диэбин. Оо дьэ хайдах гыныахпытый. Эр киһи барда даҕаны хаһаайыстыба бүтэр. Онон дьахталлар эр дьонноргутун харыстаан иһи диэн таах мэнэ дьонноргут бачча үчүгэй диэни бачча үчүгэй уһаайбаны иһитэн харыстаабаккыт ой сүрэҕим ыалдьар Мин душ оҥорбутум, мин оһох оҥорбутум кинилэргэ. Туохха да наада суох буола хаалла барыта. Куоракка көстүлэр, бүттэ. Куоракка квартира ыллылар. Онно все, бачча үчүгэй квартира хаалла хаалла. Администрация барда, мантыган блин хааччыктар ылыахтара блядь. Оннук. Все.